Be, li ena osi diabet. Ki tip diabet li ena? Enn, de, trwa, kat. Ziska kot sa li ale, sa? Ah, dokter! Dokter! Tir sa dan mwa, dokter, li pa le sorti, dokter. Kalme ou, nou pa dokter, nou, nou nurse, nou. Nurse, sitan mo pe gagn douler. Sitan mo gagn douler, mo latet fer mal, nurse. Frot lilima lor mo latet, nurse. Tir sa ar mwa. Ale, kalme ou, madam, nou pa dokter, nou. Me explik nou, ki'nn arive? Ah, so, ofet, yer, mo'nn les enn galan rant dan mo Noel tree. Se li violan! Ah, selman depi sa, mo pa pe kapav tata. Mo pa le mor, nurse. Wi, non, non, चिंता ना करिए, अब हम थोड़ा अच्छा से देखब। Ki li'nn dir? Nougou, pougou, ogo, kip, gip, ougou, bien gin. Ki li'nn dir? Nurse, frot lilima lor mo latet. Vinn asiz. Asiz. Ouver labous. Pa met lor ledwa sa? Ayo, wi. Bon, eski ou'nn esey asiz lor lalin? Non. Eski ou'nn asiz lor lorz? Non pli. Lor lorz grin de lin? Non. Ofet, mo pa'nn asiz lor nanye, mwa, apar biensir, mo bizin asiz lor... Wi, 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 sa nou kone. Sosis rogalba. Pekenis gis. Ofet, seki ou'nn gagne, nou kapav apel sa traffic jam intestinal for prostitutes and whores. An dot mo, ou'nn gagn deranzman. Me donn mwa medsinn, nurse. Wi, Kev, pran laminn dipin, nou pou bizin krak so vant. Wi. Kouma nou fini krak ou vant, ou pou santi ou soulaze. Kouma dir sa pou soulaz ou chakra. Aster chakra. Oh, mo santi mo vant fer goulou-goulou. Ah, sa se parski nou relans ou sistem. La, nou reboot, si ou le. Reggae boot goot. E biento, sa goulou-goulou la pou fer enn son koumsa. Kouma nou fer sa son la? Kouma nou dir sa son la an latin, Kev? An latin, wi, cacafanus. Exactement. Ah, ok, ok. Antouka, dernie fwa mo les enn galan rant dan mo tinel de lamour. Oh, sa lexperyans la inn pran mwa par... Par deryer. Non, par sirpriz sirtou. Ah wi, sa osi, wi. Parski sa ti enn ti bout zom koumsa. Me ti pti gro potansiel. Ziska deranz mwa an danze. Se li violan. Ah! Oh! Oh! Ayo, mo bizin ale, emergency. Li vini, li vini. Ah! Ale, liberte! Bon. Gete. E nou soulaz li selman. Se pou sa nou fer bann metie, nou fer sa metie la. Wi. Wi, non, me pou kas. Wi, nou fer sa metie la pou kas.